Di hamo kadongan, jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Bataktoba. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat. Doho judul Jamotto Mangulu Partodioni. Nama rojahan sian hatani debata di Sada Timotius 4 aya 6 110. Dohot pangodol hononna sian Sada Timotius 4 ayat 8 songonom ma didok disi. Ay otik do gunani na babosihod daging alay tu saluhu na do hasea hadaulatoni ay hanguluan nuaing ng sogot di bagabagahon. Ganup lembaga militer na adong di sude negara, adong do dipatupa bimbingan mental dohot spiritual. Diaturan kemiliteran macariko do latihan fisik. Alay dangsay holan latihan fisik songon na tinopa ni debata dirajuminasi day konsikop do ng aspek mental dohot spiritual. Saluhu nai na marpardomuan tu aspek fisik, mental, spiritual ikod do jamottonon nasida. Fisik na togos alay gale mental dohot spiritual. Boy dumabayin gabi mura madele manang depresi sa sahalaki. Toto sahali boy do gabi manigay si songonito akaulaw na sida. Dihuta Epesus sardo barita taringot tuaka na mangguari dirina na badia. Godang donya na kaajaran parugamoon. Alay dang mapakorhon dito nga tonga para sa oran na sida. Laos mangarara tido na masay dihuta Epesus. Inganan pakubasyon ni si Timoteus. Marhitei di pangidoho ma to si Timoteus asa madjamotton hatangon ningulo ni partodion. Dang namadok dang marguna hajok kason ni pardagingon. Alay marhite partodion natang dohot pamatang natugos boydo parohon holong dang gabi holan sibociri ni hasesiga. Hatugoson ni pamatang ta boydo gale. Jalalam leleng lam sumurut. Alay pamikirion, dohot roha habisuhon, boy do manahan sahat rodi ujungna, nang pe sumurut gogoni pamatang tai. Alay habisuhon ni todi totong doy manahan, gabi hagogoon napatubuhon pakirimota. Alani unak tahalupahon, law majaga hatangon, dohot hajokason ni ngulo ni partodiota. Amen. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion, unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagihot tuak kadongan, ay marhitei, na dohot dohita mangurupi ulaon parbaritan na ulirap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama, Mauliate, debata mga ramoti, oras. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.